Tuɣal-d ass-agi i tikkelt nniḍen temsalt udellel n baylek neɣ la publicité publique deg yeɣmisen, imi aǧernan Lxabar yenna-d akken kra n les députés ṭelben ad d-tili yiwet tesqamut unadi di temsalt-agi. Ayagi yerna-d ɣer umǧadal i d-yettilin acḥal ayagi tura gar iǧurnanen akked uɣlif n taywant neɣ le ministère de la communication i yebɣan ad ten-id-iṣiḥ ula d nutni kra di tedrimt-agi-ni udellel ɣef wakken yekfa-ten Rebbi. Aɣmis Lxabar yebna, ad t-id-nesmekti kan, axxam igerrzen di Ḥidra, u yessuli-d yiwen usenfar n tilivizyu. Ḥamid Grine i tama-s iwɛed akken ad yessizdeg lḥala di tɣamsa di tmurt n Lezzayer s kra n leqwanen, gar-asen lkarṭa uneɣmas, akken t-id-yenna, ad d-yerr azal i uneɣmas. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.